Artiste engagée, cette chanteuse, auteure, compositrice et interprète utilise la musique comme langage universel pour transmettre ses messages. Elle nous raconte ici la vie, l'amour, la famille ou encore la foi. Comment la spiritualité nous aide-t-elle sur le chemin de la vie ? Comment savoir dire non ? Comment conjuguer vie de famille et vie professionnelle ? Pour nous soutenir dans le développement de ces interviews, tu peux t'abonner à cette chaîne YouTube. Et ces échanges sont également disponibles en version podcast sur toutes les plateformes. Et n'oublie pas, si cet épisode t'a plu, abonne-toi et mets un like. Je suis ravie d'accueillir Misty sur Gayar Média. Bonjour Misty. Bonjour Émilie. Je suis ravie que tu aies accepté mon invitation. C'est normal. Alors, on a peu de temps, mais on va essayer de prendre le temps. Oui, des fois, il faut. Parce que c'est essentiel. Alors, pour ceux qui ne te connaissent pas, parce qu'on a la chance que Gayar Média va de l'autre côté de la mer. Pour celles et ceux qui nous regardent, nous écoutent, est-ce que tu peux te présenter ? Ben, mon nom d'artiste, c'est Misty. Mon vrai nom, c'est Karen. Bientôt 40 ans. Et depuis toute petite, mi yèm la mizik. Ma komans èt su podium pou fé dé konkour a partir de 12 ans, konmsa. Mé an tan ke Misty mèm, sé dopi 2012. D'accord. Dopi 2012. A mon éfèktif, ma néna kat album. Si mi tronp pa, si mi oubli pa, é sirtou dan lord, néna lalbum Mon Doudou, lalbum Roul ali mèm, lalbum L'Essentiel é lalbum Sophie la Voix. Voilà, ma pa oublié. É ben, ma néna 13 ans, 13 ans et quelques mois de carrière. Ma lé auteur, compositeur, interprète. Ouais. Et je suis, à côté de cela, une maman au foyer épanouie. Ouais. Combien d'enfants ? Maman de trois enfants, une de 17 ans, une de 6 ans et un tout petit de 1 an et quelques mois. Oh. Et un très gentil doudou, Marie. Ah oui, c'est essentiel. Ah oui, la bezoin sa. An fèt, la mizik, pou ke i éspas bien, i fo ke sur la balans, néna la fami, néna la mizik, é néna osi la foi. Ouais. Ma bezoin dé troi la, an fèt, pou ke i tourn bien dan ma tèt, dan mon kor, dan mon éspri é partou. Alors, on va y revenir, la foi. Allez. On va parler spiritualité dans un instant. Non, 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 non. Ah, si, si, hein. Ah, gèt amoin. Alors, avant de parler spiritualité, j'aimerais que tu nous dises d'où tu viens, où tu as grandi et dans quel environnement familial tu as grandi. Ma lé né a Saint-Denis, jusqu'à à peu près l'âge de 3 ans, ma la viv Saint-Gilles-les-Bains. Ouais. Apré, ma la mont Saint-Gilles-les-Hauts. J'ai fait, ben, quasiment toute ma vie, hein, de jeune fille, à Saint-Gilles-les-Hauts, chez mon papa. É apré, mon mari, ben, la rékipèr amoin, la amenn amoin Bras-Canot dan lé o laba, dan lé lafré. Sa, toultan lé imid. T'as vu, c'est humide aujourd'hui, hein. Ouais, je vois ça. C'est pas moi la amenn la pli, ça va bien. Non, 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 mais il pleut. Mais voilà, et puis, ben voilà un petit peu où ça, ma lé de l'Ouest, ma lé de Saint-Paul. Ouais. Et l'environnement familial, quand tu as grandi, est-ce qu'il y avait des musiciens, des artistes dans la famille ? D'où ça te vient, cette fibre artistique ? Ben, chez nous, la poin de mizisien, mé par kont, la ousa mi pans ke ma lété béni mizikalman, sé ke tout i èm la mizik chez nous. Ouais. Il y a pas un week-end où, si mi doi revenir, en fait, dans mon tan marmay, la poin un week-end où lavé pa la mizik. É nou, nou té retrouv chez, enfin, toute la famille té retrouv chez papa. Ouais. Donk la, sété le kari feu de bois. Le tan ke banna i aprési déor tout ansanm, ben, moin, mi té alim télé, mi té pran in kuiyèr ou in morso de boi, sak la arivé, mi té fé mon mikro. É mi té mèt lé shanson de Michou, de Tiana, tout lé shanson d'avan, alor. Ouais. Mi té mont su la tab mon papa la, kan té oi pa moin la, mi té mèt jup mon momon su moin, é mi té dans séga, é mi té shant. Ouais. Ma toujour èm sa. Tu faisais déjà le show. Mi té èm sa. Ma toujour èm sa, mé vréman. Et alors, tu connais, tous les marmailles, à un moment, quand on est enfant, on se dit, tiens, un jour, je ferai tel métier. Est-ce que toi, tu rêvais de faire un métier en particulier ? Moi, c'est infirmière. En fait, tout ce que ma maman té vé fèr avan, je pense que c'est surtout pour qu'elle soit fière de moi. Ouais. Mi di, ben, mi té vé sa, mi té vé fèr konm èl. É mèm, ma promièr apèl ID, ma fayi apèl ID. Ah. É donk, du kou, voilà, in ti pé. É ma momon la touzour èm shanté. Ouais. Ant nou, gard pa koman. Oui. Tu réalises un petit peu son rêve. Ah oui, ah, elle le vit vraiment à travers moi. Ouais. É donk, du kou, bin, nou la touzour, an fèt, shanté, karaoké, bann trik konmsa, shé papa. Ouais. É kan ma la komans arivé a, konm mi di aou, vèr, alé, la périod ant 12, 14 an, ouais, de mémoir, ma té vé fé dé konkour. Ouais. É mi rapèl osi a se moman, a sèt périod-la, ma té soulé ma famiy an shantan tro, tro. Ouais. Banna té di amoin, i soul mon zanfan, i soul tifi. Mé ma té èm sa. É du kou, ma la fé le promié radio crochet, an fèt, lété koté la kaz. Ouais. Lavé in ti kabar. É mi, épi ma fini promié, mi kroi, mé moin, sété du Céline Dion avan. Ah, voilà. Ah, Céline Dion. Mé ki la pa fé ? Voilà. É du kou, voilà, sété lé promièr shanson, kan ma té sava dan lé pti konkour, ma té fé. É sé la ke ma famiy la di, nou pans vréman k'èl i èm sa. Ouais. I fo komans vréman suiv aèl, mèt le doi desi, èt atantiv, an fèt, a se ke j'aime, mes passions. Ouais. É zot i voi ke la mizik té mèt vréman a koté. Ma té sava lékol, kan ma té sava lisé, de mémoir touzour, ma té poz mon sak, ma té sava dirèkteman o zantrènman. Ouais. Ma té ariv ma kaz, té trè tar, vèr 1 èr du matin. Ouais. É dan tan-la, ma té fé bann très. Ouais, ouais, ouais. É bin la, ma té très mé shové ziska apéprè 2 èr, 3 èr. Té fé mé leson, mé devoir. Ouais. I falé ke ma té pré pou 6 èr du matin. T'imagines un peu ? Ouais. É parske, voilà, sé la mizik, i falé, lété dan ma vi. Ouais. Konm i di aou, tu vois, la balance, i fo ke li lété desi la balans. Ouais. Pou pèz osi o mèm poi ke lé zot projé de mon avenir. Oui, donc tu viens d'une famille où, comme toute famille créole, l'ambiance, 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 l'ambiance. É kan banna la komans konprann vréman ke mi èm sa, bin la, té suiv amoin o nivo dé konkour. J'ai fait le palmarès de Saint-Paul en 2001. Ouais. La, demann pa moin laz, faudrait regarder. É ou ma fini première. D'accord. Mavé shant du Chimène Badi. Je viens du Sud. Ah, sa, i oubli pa. É sé la où vraiment tout a commencé. J'avais le droit de faire un EP écrit par moi-même. Ouais. Dan tan-la, sété bann mizisien, les Multiforces. É du kou, banna lété o zaranzman, nou té dan in studio. Tout sa, sété in premièr pou moin. Ma té analiz, mé sé bien, sé bien, an fèt. Kan nou komans, nou koné pa gran shoz la, bin, nou gout dan lé dé sans. Oui. Nou gout le gou, nou yèm sa. Mé an mèm tan osi, ébin, nou gout, ouais, le ti kou d'fouèt sa bouk kan nou koné pa la, nou aprann. Ouais. É sa, sa nou fé grandir dan tout, dan tout. Oui, oui, oui. É plin de shoz konmsa où, bin, tu apprends, en fait, que ce soit, bin, de tes erreurs. Moin, sé konmsa ke ma la apri zordi, ousa mi lé, sak mi vé la. Sak mi vé, sé parske, bin, dan tan avan la, falé pas par le bann santié in pé malizé pou konèt. Oui. Après, tous les chemins mènent à Rome, comme on dit, et peu importe la route parcourue. Exactement. Le principal, c'est d'arriver au but. Oui. Et justement, dans la vie en général, parce que comme tout demoun, nou la koni dé o, dé ba, ben, qu'est-ce qui t'a permis de te donner la force de, tu vois, de gravir, ben, ces défis, ces échecs, ces difficultés, de toujours te dire, ben, il y a la lumière au bout du tunnel, tu vois ? Je pense que la bonne étoile aussi, lé pour quelque chose. Chaque personne ke ma rankontré dan ma karyèr la amenn amoin ousa mi lé la osi. Lété pour beaucoup. Que ce soit dans le côté bon comme le côté pas bon. Et après, j'ai une famille et une belle-famille formidable. Autour de moi, toute personne, chacun a une petite mission. Na sak, ben, kan mi doi alé an tourné, oubien mi doi alé an konsèr, mi doi alé an répétision, mi doi alé partou, mes enfants lé entre de bonnes mains. Ma néna in pépin, ma néna in poi su le kèr. Mon momon lé la. Avèk li, mi gingn di tout. J'ai besoin de mon mari à mes côtés. Matin, midi, soir, dans la musique. Ali, c'est ma force. Ouais. Mais il est incroyable. Aujourd'hui, ma néna aussi ce bonheur-là que mon enfant de 17 ans, i rejoint amoin, elle est choriste à mes côtés. D'accord. Dakor. Tout sa i fé in fors. Ouais. Pou arivé o bout du tinèl, la, i fo ke ti soi bien. Ouais. É mé zinspirasion, i vien osi de la. I vien du kotidien, bien évidaman. Tout sak domoun i rakont amoin. Ouais. É bin, sak i toush o pli profon de mon kèr, i bat mon lestoma, la. É bin, sé sa mi ékri. É i fo ke, a koté, bin, na de la bienvéyans. Ouais. Et je pense que si je devrais surtout mettre en haut du sommet, c'est la famille. La famille. Ouais, c'est essentiel. Pour moi, oui, il est important. Essentiel. Et ce sont des notions forcément que tes enfants, tu leur donnes ? Ah oui, anou, la mézon, sé lé, bin, mi suiv sak momon, papa la aprann anou, la vré richès, sé lamour. La vré richès, sé pa le larzan, oubien sé pa kamouf marmay avèk dé, troi zoué pou dir, ah, zordi momon, papa té pa la, mé ala pou ou, konmsa i kamouf. Non, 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 non. Mèm a lèr aktièl, mon bann marmay, mi bat pa si mon lestoma kan mi di sa, in. Mé i fo i mérit pou avoir in zafèr. Ouais. Sa lé inportan. Sirtou dan le milié d'où sa mi vien. Ouais. Dan koman ma grandi, nou sé in bann famiy lavé poin bokou. Momon la sobat, fanm de ménaz, papa pésèr. La sobat pou gingn konstrui la kaz an mèm tan pou donn anou manzé, pou avoy anou lékol avèk linz prop, ti gouté, té sinp, mé té ranpli le vant. Té partaz le ti gazon de ri lavé. Défoi lavé zis de ri, luil, de sèl, té défoi mi koz ankor mon bann frèr, ma sèr é mé frèr de nout lontan, nou ri, oui. Nou ri, nou di, bin la pa, regard zordi. Ouais. É ou voi nou la, a lèr aktièl, nou tout, nana lé an shèr, in. Ouais, ouais. La pa défann anou èt gayar. Gayar a lèr aktièl, mé lété, ouais. Sété in lontan ou, voilà, nou la konèt osi le koté ousa lété dir. Ouais, mé lamour la vréman primé dan nout foiyé, shé momon, papa. Mais c'est un longtemps qui vous a construit et qui fait de vous les hommes et les femmes que vous êtes aujourd'hui. Tu vois, avec des valeurs, un amour, comme tu dis, l'amour avec un grand A. Oui. Alors, juste au début de notre échange, tu parlais de la foi. Oui. Est-ce que tu peux nous parler de la spiritualité, celle que tu vis, celle que tu... Alors, sans trop entrer dans les détails, parce que mi koné ke défoi, voilà, sa, chacun, en fait, on doit respecter comment chacun a sa croyance, sa spiritualité, sa foi. Moin, ma na la mienne. Dieu, c'est ma force. Et j'ai ma façon à moi, en fait, d'avoir ma foi. Ouais, bien sûr. Voilà, ce que mi pourré dir, c'est que, que ce soit un coup de cogn ou que ce soit dans les bons moments, li lé toujours là. Et la preuve encore là, avant cette tournée de métropole, mes prières, li la beaucoup akord amoin. Ouais. Et même aussi dans la musique. Combien de fois où ma la voulu lâcher, et kan, bin, mi demann ali, est-ce qu'il faut continuer ? Est-ce que mi lé sur la bonne route ? Et j'ai toujours un signe où il me montre que si, mi lé ankor sur le bon chemin, ma pa pran le santié où il fallait pas. Ouais. Donc, mi pans ke la mienne, koman mi voi ali, sé pa forséman la prière kan, ou konpran sak mi vé dir ? Comme on l'entend, oui, bien sûr. Parl, avoir vraiment les mots qui sortent vraiment du cœur même. Du cœur. Et normalement, là, i akord aou. Ouais. Et souvent dans mes chansons, pour ceux qui me connaissent bien, qui écoutent et qui est dans mon univers, banna la déjà remarqué ke moin lé beaucoup dans la foi. Ah, té sa i èd bonpé sa, vraiment. Ouais. Peu importe koman nou kroi, ki nou kroi, dan kosa nou va avansé, ce qui est sûr, c'est que si nou lé pozitif, sa èd. Ouais. Donc, je pense, en généralité, il faut aller dans ce sens. Ouais. Ça a toujours fait partie de ta vie ? Oui, ben, anou, nou lé, enfin, moin, ma lé batizé, momon la mèt anou sur le banc catéchiste, donc nou la suiv tout ce processus-là qui est, voilà, qui est catholique. Comme beaucoup de Réunionnais. Voilà. Et après, ben, ma lé toujours dedans. Ouais. Mais à côté de cela, mi pans ke la foi ke ma néna, lé supérieure à ça. Ouais. Ma lé pa le moun ke tous les samedis ou tous les dimanches va aller l'église, Mèm si mi sava, hein. Bien sûr. Mèm si mi sava. Mé pou dir k'i fo absoliman dan légliz, pou dir ke non, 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 non. Ouais. Moin néna ma manièr amoin de priyé. Bien sûr. É Bondié, li gard son zanfan, li zèt okin zanfan, li. Voilà. De toute façon, la spiritualité, elle est propre à chacun et elle se vit comme, tu vois, il y a pas de modèle. Non, té, sirtou, moin, sak mi, nou lé dedan tou lé zour, Émilie. Le jugement sur les réseaux sociaux, na de tout lé sos. Ah oui. É sé pou sa mi di, mi éséy fé konprann demoun, ou koné pa demin, jij pa out kamarad. Kan va ariv son jijman dèrnié, konm i di la, lès ali tousèl avèk son, koman dir sa, son Bondié, son karma, son tout, son tousèl, lès ali zèr son afèr. Ah, ou la pa pou jij ali, li lé konm li, ou na otan défo. Ou pé pa. Ouais. É sirtou, pou sak néna marmay, kritik pa, souplé, zot koné pa zot demin. Combien de fois j'ai eu ma maman, elle a aussi un réseau. Bien sûr. Elle y veille aussi un petit peu ce que son marmay i fé, elle est fière. Mé na demoun la fine fé koul la larm, mes parents, en disant, té, mé koman ou jij son zanfan, ou koné pa, ou koné pa li, an fèt. Zis an aparans, ou gingn jij in moun. É si demoun té jij out zanfan, koman ou noré été, mésyé, madam intèl ? Et tu vois, des fois, les gens qui viennent me dire, Miss T, la pas ladan, que ce soit dans la maladie, que ce soit inn la kritiké, que ce soit i koz pi èk in fami. Dans mon univers, je pense avoir écrit sur quasiment, je pense, hein, na ankor dé tèm, na ankor dé tèm à écrire, mais les thèmes où ça, dans le quotidien de tout le monde, mi pans avoir déjà écrit dessus. Ouais. Ben, c'est ce que mi ressens, c'est ce que les gens qui racontent à moi, i fé mal amoin, oubien la fé amoin du bien aussi. Ouais. Mi ékri dessus, parce que c'est la vérité, c'est la vérité. J'ai même une chanson qui parle de la vérité. Le titre, c'est La vérité. Ouais, ouais. Voilà un petit peu comment, ouais, la foi i fé ke mi lé beaucoup inspirée. Alors, tu parles de tes chansons, tu écris donc le texte de tes chansons. Quand il t'est arrivé d'avoir, tu sais, la page blanche où t'as envie, mais les affaires i vien pa. Ou koné koman i lé ? Où est-ce que tu vas piocher ta créativité ? Non, mais avant ça, là, quand tu me dis, quand je n'ai pas l'inspiration, là, tu vois le poisson qui est dans l'eau, si tu l'enlèves de l'eau, il peut pas respirer. Ouais. Tu dois connaître c'est quoi. Tu as l'impression de ne pas respirer. Ouais. Il me manque de l'air. Mais vraiment, oxygène, c'est vraiment le mot. Et là, je suis en crise de panique. Ah ouais. Oui, ça m'est déjà arrivé. Et après, kan néna l'inspiration, mi pé ékrir inn, dé, troi d'affilée. Ah ouais. Si je te raconte des anecdotes, ça fait quelques années maintenant où j'ai l'inspiration dans la nuit. Ah. C'est-à-dire que dans mon sommeil, j'ai l'air, ouais, la mélodie, j'ai même les paroles qui te viennent. Qui viennent. Ah ouais. É la, mi sort dan mon li, mon mari i di, « Oh, ma fine pèrd mon madam pandan 2, 3 zèr d'tan. » Mi pran mon téléfone ki lé tout ma vi. Alor la, sak mi di, atansion, inn sé kat, mi pèrd mon téléfone, in moun i vol, parske na tout dedan. Na la mizik, omoin, ankor pou inn, dé ti lané. Ouais. Mèrsi Bondié. É donk, bin la, mi ékri. Apré, mi éséy mèt o prop. Ouais. Mi anvoy pou mon prodiktèr, gran matin, 6 èr, i di amoin, « Oh, pé, koli la arivé. » É la, i di, « Mais vraiment, c'est bien. Viens au studio quand tu viens. » Et c'est comme ça, en fait, que je crée ma musique, moi. Ok. Mi fé konmsa. Ouais. C'est l'inspiration, quelque part, instantanée, mais lé for, lé for, lé for, lé for, lé vréman for. É tan ke mi tir pa sa par ékri, mi fé pa in a cappella anrozistré, li fatig ma tèt, li fatig mon estoma, an fèt, li lé la, li pèrsist. Ouais. Il faut que je l'enlève carrément pour dire que c'est bon. D'accord. C'est bon, c'est fait. Mais c'est vraiment comme ça. Donc, tu dois te réveiller souvent fatiguée quand même, non ? Beaucoup. Mais après, ça fait partie, ben, du métier. Eh oui. Ouais, ouais. On a un peu cette habitude-là de dormir peu. C'est ça. Ça fait partie du game. Ouais. Mais bon, mi aksèp. Alors, moi, j'aimerais que tu me parles un petit peu de, puisque tu as l'occasion, bah, à travers ton métier, de voyager un petit peu l'autre côté de la mer, et que tu nous parles un petit peu de notre culture, notre culture réunionnaise, notre tradition un petit peu. Comment est-ce que pour toi, elle s'exporte de la meilleure façon ? Comment est-ce qu'on peut faire en sorte qu'elle continue à encore plus exister de l'autre côté de la mer ? Ben, moi déjà, ma té bèrsé par le séga piké. Ouais. Cette musique-là, i apèl sa la mizik popilèr, parske nou fé sa dan la ruèl, dopi avan. Épi, dan la mizik popilèr, i rakont la vérité. Défoi dan in zone d'humour, ou mèm défoi kruman. Avan, in ta morso té kru. Té di sesi, sela, la. Si tu écoutes les anciennes chansons, là, de nos jours, nou di, té, intèl la di sa dan son morso, mé avan, té pa badinaz non pli, in. Moi, dans les 13 ans d'expérience dans ma carrière, plus i sava, plus je suis curieuse de connaître kosa néna dan tan avan, pou moin gingn rakonté dan tan aktièl, moin, ki fé parti des artistes de la nouvelle génération. Ouais. Il est encore difficile de pouvoir exporter notre musique. Oui. Surtout le séga. Ouais. Surtout le séga. Cette année 2025, moin néna la shans, gard konbien d'ané la pran, in, d'avoir des organisateurs, des producteurs de l'autre côté la mer ki fé venir amoin avèk tout mon ékip. Nou lé omoin a 12. Waouh. É ma la fine fé dé tourné, sirtou soi an showcase, ma fine fé dé tourné soi avèk kat mizisien. Ouais. Mé la, tout le package pri an sharz, tout kom le vré zartis ki sava pou alé fé voyaz son mizik, koulèr nout péi, lot koté la mèr, pou moin, sé in promièr. Ouais. É donk, mi remèrsi vréman banna de kroir an ma mizik. La, mi sava miz vréman tout, nou sava mèt, sé dé sal kiltirèl an plis, ouais, de 700 pèrsone. Ah oui. Jolie salle. Magnifique. Magnifique. Ouais. É donk, nou sa fé tout pou ke si la gingn, la, sé in ouvèrtir. Si la gingn rouv dot port, nou sra gayar. Ouais. Nou sra tro kontan. Et là où je veux en venir, mi pans ke sé sirtou la mizik aktièl ke mi fé ke la fé rouv amoin la port. Parske nout kozé, nout lang kozé, lé mo ke nou anploi, lé zèkspresion kréol, i mank osi nout bann kréol la Frans de lot koté. Ouais. Banna la anvi de sa. Nout mizik, nout vré mizik ke lé ankré plis La Rényon. Ouais. Moin mèm, mi pé dir la vérité, mi travay avèk Rényon, Moris, in ti pé koulèr, in ti pé mélanzé, ouais, parske, bin, i fo suiv la nouvèl zénérasion. Eh oui. Le bann demoun i dans su la mizik koméla, in. Bin oui. Mé mi éséy osi gard in pé nout koulèr osi, parske j'en suis fière. Ouais. Ah, j'en suis fière. La, mi di, le ti dernié morso i vien sorti, i apèl Mi may pa. Mi may pa. É sa, dedan, sé 100% tipikman kréol, ke se soi la mizik, la poin ti koulèr a koté, ma gard isi. Ouais. Le koté lontan, mé modèrnizé. Parl bokou de la rasine, de notre kréol kozé, de notre identité. Ouais. Koman le kréol i lé, parske li vé pa marsh, li vé pa ke demoun i marsh tro su son pié. Kan li néna in nafèr pou di, li pas pa par kat shemin, li di aou sa sèk. Li may pa. Et donc, cette chanson-là, j'invite aux gens d'aller regarder le clip sur YouTube, d'écouter la chanson. Merci au peuple réunionnais ke la tout de suite accroché. Ouais. Mi pans avoir trouvé aussi, dans la suite de ma carrière, mi pans, parske mi plé amoin bien ladan, la, astèr. Ah, bah oui. Mi pans ke cette couleur-là, j'aimerais la garder un peu plus longtemps. Ouais. É mèm le bann ti marmay i lèv, moin néna in ti pé de shans ke in pé tout zénérasion i adèr a sak mi propoz. Mé le zénérasion i lèv la, li èm sa, li la. Ouais. Li la anvi de mié konèt ankor. De se raccrocher, de retrouver un petit peu les... Mé kosa i vé dir sa ? Ouais. Kosa i vé dir zaboutan ? Kosa i vé dir tèl mo, tèl mo, tèl mo ? Oui, de se raccrocher un peu à notre culture, de découvrir, ouais. Eh ben, du coup, sé pou sa mi di, sa égèy ma kiriozité, mé pa ke la mièn. Ouais. Sé ke le bann zénérasion i lèv la. Oté, si nou la gingn akapay le bann marmay pou ke zot lé ankor plis ankré dan le séga, le maloya, ouais, nora poin pli kontan ke moin. Vréman. En tant que maman, qu'est-ce que t'a apporté ton rôle de mère ? Qu'est-ce que tu as appris de cette nouvelle vie, de ce nouveau rôle ? De joindre les deux, la été difisil. Mé kom mi di aou talèr, erèzman, moin néna kan mèm a koté bann pilié ke i rèspèk mon travay é ke i donn amoin in kou d'min. Ouais. Mais en tant que femme ? Lé dir, lé dé, lé dir de jonglé lé dé. Mi pé pa kashé, de tout fason, si mon vizaz, mi pans k'i voi. Des fois, je culpabilise de laisser. mé zanfan dèrièr. Ouais. Konbien de foi, avan d'alé a in konsèr, ma fine plèr, ma, troi, kat foi. Fo mèt makiyaz su la figir. Ouais. An dizan, té, marmay i plèr dèrièr, mé i fo le fèr. Zordi, par égzanp, si mi doi prann légzanp su ma grande de 17 ans, zordi, èl i konpran. Oui. Èl i konpran. É du kou, li pé fé pas le mésaz osi a ma fiy de 6 ans. Parske la pas ladan, èl. Ouais. La, ma néna in pé plis d'èkspérians mintnan. Du kou, mi gingn myé zéré. Myé zéré. Ma la kit mon travay de sekrétèr médikal, ke lété a 5 minit de mon kaz, a pié. Ouais. I falé fèr in shoi. Ouais. Parske mi té gingn pi zonglé lé dé. Ouais. I pé pa zonglé, lé tro difisil. Trop difficile. Et donc, du coup, j'ai fait de ma passion mon métier. Ouais. É pou ke la semèn, mi alé èk mon marmay, mi gingn gard banna su lékol, mi gingn, le matin, sé moin i gard banna, bon, la, mintnan, mi vé dir, nou zongle avèk mon mari, hein, bien évidemment, bien évidemment. Mé de savoir mi gingn fé zot ti boushé manzé, koméla, gard zot gouté, fé zot leson lékol, èt la pou zot la semèn, omoin zot i voi maman. É apré, le week-end, lé vré k'a partir défoi jeudi, vendredi, mi rékipèr mé zanfan ke le dimansh. Mi voi pa zot, oubien sinon in ti vizio, ou 3 segonn, si mi koné, mi pas koté la kaz momon ou ma bèl-maman la. Zis le tan de fèr in bizou. Mé le pti de 1 an la, li komans konprann kan sa va, li mont portay, baro konmsa, i kri momon, non, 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 alé pa. Donc finalement, tes enfants t'ont permis d'apprendre, ben, d'avoir confiance, de la patience, de... Et c'est un chemin long et difficile pou k'i ariv ousa zordi i konpran. Ouais. Épi, mi pans, mi koz touzour pou moin, tank moin té kilpabiliz, banna noré fé kilpabiliz amoin osi sa. Ouais. Mintnan ke mi di, ba, lé konmsa. Ouais. Épi ma maman, une fois aussi, elle m'a dit, imagine ke ou té hôtesse de l'air. Tou lé zour, ou doi alé dan lavion laba, out marmay i voi pa ou, parske ou doi alé pa kèl bor laba. Koman ou té fé ? Ouais. Donk, la pi travay alor. I fo ke bann marmay, ben, tout, i konpran, mé défoi mèm ma fami ne me voit pas. Ouais, ouais. O débi, mi koné ke té difisil pou banna, oubien pétèt té pé avoir in pé jijman. Ouais. Ah, li lé zamé la, li. Ben, i fo bien mi sa travay, ma shoizi se travay-la. C'est vrai. C'est vrai. É konmsa. Après, on pense toujours en tant que maman qu'on fait des enfants pour nous, mais non, en fait, on fait pour qu'ils vivent leur vie. Ben, bien sûr. Ben, de toute façon, mi pans ke i fo nou suiv osi, ben, 2025 la arivé, i fo nou suiv le tan, hein. Ouais. I fo nou savoir mont su le tan konm tout le monde. Ouais. On n'a pas le choix. Et justement, est-ce que tu as confiance, toi, en l'avenir ? Ça dépend sur quoi. Ah, ma poz la késtion, astèr. Ouais, mais non, mais par rapport à tout ce qui se passe dans le monde. Ah, lé dir, la, tout sak mi, déza, à La Réunion même, ça craint, ça craint de ouf, comme i di la jeunesse. Ouais. Moin, dopi mintnan, mi aprann mon marmay osi, ben, fé rèspèk ali, sa lé inportan. Ouais. Sirtou nou, ben, ke banna lé zanfan de in tèl é in tèl, lé pa fasil tou lé zour non pli. Ouais. I fo ke zot i doi zér sa dan zot vi. Mi aprann mon zanfan a avoir limilité. Sa lé inportan. Konm tout le monde, èl amèn osi nana zot défo. Ouais. Mé mi aprann banna a aimer son prochain, konm tout le monde osi, de pa jijé au premier degré. De voir osi, ben la, avèk tout sak i pas, mon bann marmay osi, ben, zot la pèr osi dan le futur ki vien. Bien sûr. Nou éséy rékonfort banna konm i pé. É mèm si i fo viz osi, ben, le futur, mi di banna, ben, éséy viv osi le jour le jour. Na oir domin. Ouais, ouais. Na oir domin. Ouais. Gingn pa, an fèt, gingn pa fé tout an mèm tan, lé pa posib. C'est ça. Et tu arrives à, tes enfants sont pas trop réseaux sociaux, tout ça là ? Non, déza, ma fiy de 17 an, èl i èm pa sa. Bon. Èl i èm pa sa. Donk, tan myé. Ouais. Apré, ma petite de 6 ans, ben voilà, èl lé in ti pé tablèt, in pé konm tout marmay, mé i pé pa dir non, hein. Eh ben oui. Ce serait mentir aussi. É apré, ben non, mon pti de 1 an la, li i koné pa rézo, li. Oui, oui, ben oui. Mé mi vé oir si la, li koné rézo 1 an la. Après, faut les laisser vivre aussi avec leur temps, tu vois. Konm mi di aou, hein, nora pétèt va zis nout manièr d'élèv la not, de fèr nout vi. On peut pas non plus les en vouloir. Ben, c'est comme, il faut de tout pour faire un monde. Ouais. Mé plis i sava osi, é mi inpoz amoin osi dan sèt sosiété. Sétadir ke lé pa parske nou lé artis ke le rézo, le mond, néna le droi soi de mèt anou dan in kaz ou de dir, ah ben, lé konmsa, lé konmsi. Tanzantan, kan i doi dir non, ou i fo se justifié, mi pans ke nou lé èt imin konm tout le mond. Oui. I fo le fèr, i fo le dir. Parske avan, té di, ah oui, le shantèr la, ben, i fo pa èt tro su lé rézo. Dakor, mé néna in limit osi. Si nou lé isi, nou voi le bann demoun tou lé zour, nou sava ashté nout pin, nou sava fé lé kours, on se côtoie tous les jours. À mon avis, enfin, moin, mi voi pa moin konm le bann zartis an déor, moin. Mi voi moin shantèz, mé mi voi moin konm monsieur, madame tout le monde, on se dit bonjour, comment il est ? Oui. Voilà koman mi voi moin. Avan d'èt shantèz, mi pans ke na se relasionèl la avan. Donk, défoi, kan mi voi néna in jujman lé porté, lé pa bien fondé, si moin néna afèr pou di, mi may pa, mi di. May pa. May pa. Tu es une artiste, tu es une femme avant tout, tu viens de le dire. Pour toi, comment tu places aujourd'hui la femme réunionnaise au sein de la société ? Est-ce que tu penses que elle a trouvé sa place ou est-ce qu'il y a encore du travail ? Déza, ma lé kontant parske koméla, néna plis de fanm dan tout katégori, dan tout stati, dan tout kor métié ki inpoz aèl. Alor la-dsi, ma lé tro kontant. Fanm osi i gingn bat mir moilon. Ouais. I gingn fé shofèr le kar, i gingn kondui gro kamion, i gingn, mé de tou, mé vréman de tou. I gingn élèv son marmay tousèl, fé le papa, fé konm ou vé, mé sa lé gayar. Ouais. Apré, néna ankor dé sujé ousa lé ankor trè tabou, lé ankor trè frazil pou la fanm. Nous sommes comme ça, nous sommes faites comme ça, il faut l'accepter. Mais c'est vrai que dans mes chansons, dans mes messages, mi valoriz le maximum la fanm. Ouais. Fanm, pou moin, li lé kapab. Li gingn tenir debout konm in zom. Lé konmsa. É mi koné osi ke lé zartis, lé shantèr, ben, nou lé osi dé zégzanp, dé modèl osi pou pa mal ke défoi la bezoin de sèt fors-la. É vizuèlman, é mine de rien, ben, nou donn sèt fors-la aux femmes qui en ont besoin. Ouais. Et j'ai une chanson sur la femme, i apèl Fanm. Ladan, mi di tout. Mi di tout ki valoriz banna. Et on m'a déjà fait pressentir que c'est une chanson, pou zot, c'est l'hymne à la femme. Et depuis qu'elle est sortie, cette chanson, 2019, souvent, ben, i fé apèl amoin par rapport à cette chanson. Par rapport, ouais. Apré, ma néna in shanson sur femme battue, i apèl Nouveau Départ. Mé an mèm tan, lé vré ke ma néna in pansé osi pou lé zom batu, bien évidaman, parske i égzis. Mé sèt shanson Nouveau Départ osi, la bokou èd énorméman de fanm a dir, ben, mi vé pi. Ma anvi de léspoir, konm néna dan le klip, d'un nouveau départ. É la shanson Vilain Manièr. Ah oui. Alors, l'incontournable, celle ke la montré mon karaktèr déza. É konbien de fanm la apèl amoin pou dir, maman, maman, fine mèt poin si la tab, moin, fout déor, moin, ma pi trap balo, par kont. Lété inkroiyab, inkroiyab. Ouais. Mé néna ankor lanèkdot, in voizinaz, banna toultan i gronn, zot. É le zour-la, ben, fanm-la la vréman mèt son bonom déor. Si mon morso, li la rékipéré son bonom, hein. Ouais. Mé sé dé zanèkdot, oui, mes chansons, pas mal d'entre elles, la èd bonpé de fanm à avoir de l'espoir. Continuer à valoriser la femme. Il faut. Ouais. Il faut, il faut, il faut. Alors, est-ce que Misty, est-ce que Karen a une manière de se ressourcer, pour se retrouver, se recentrer ? Je sais pas, aller se balader en nature, qu'est-ce que tu fais ? Moi, c'est mon famille. Mi voi banna rarman. Ouais. Parske ma lé H24 dan la mizik. Mé ou voi, kan ma lé pa bien la, mèm a mon az, mi vien ankor dann zip mon momon pou moin pléré, hein. Ma na bientôt 40 an si mon tèt. É té, mi èspèr vréman ke Bondié va gard aèl le pli lontan posib a mé koté. Ouais. Parske sé in fors inkroiyab. Ouais. In momon, sé bonpé. Ah oui. É donk, ben, kan ma lé pa bien la, Bin, ma bezoin mé zanfan, mon mari, ma fami, ma bèl fami osi, mé zami prosh, ke i antour amoin, banna i protèz amoin énormeman. Oui. Mi pans ke kan banna va rogard se ti reportaz-la, bin, banna va rekonèt azot dedan. Moin lé fidèl an amitié. Ouais. Mé vréman fidèl. Sétadir mèm ke nou doi monté, nou mont ansanm. É si zamé, a lèr aktièl, la, kan mi koz avèk ou, na dé pèrsone, kan i rogard, i di, ouais, bin, la ariv sa, é bin, parske lété pa vré, lété fo. Ouais. Lavé kékshoz la mayé é la fé ke, bin, lé konmsa. Mé moin lé vré an amitié. Kan mi donn, mi donn tout. Pa a moitié. Parske ou may pa. Oui, parske mi may pa. É donk, du kou, ma fors, kan moin lé pa bien, moin, sé ma fami. Moin, sé mé jan prosh ke mi estim kom fami. Sa, sé ma fors. Sétadir ke, bin, kan mi koul dé kou, mi plèr, mé kom tang, mi donn in trou pandan 2 zour, moin antann pa moin ditou. Moin na karaktèr. Mé kan ou toush amoin, kan la toush amoin dan pié d'kèr la. Ay, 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 ay. La, zordi, mi di mon féblès, moin, la, in. C'est bien, on découvre la femme. Non, je pense pas qu'on découvre. Les gens me connaissent. Oui, les gens te connaissent. Ils connaissent ke moin lé, mi gingn debout, mi gingn di aou kat vérité, mé moin lé kom tout le monde, moin na in féblès osi, koi. Moin lé frazil osi. Oui, oui. Moin lé frazil osi. É du kou, kan ou toush amoin, pandan 2, 3 zour, la, moin lé pa bien. Tu restes humaine avant tout. Mé mon noir. Atansion, Dieu, kan mi debout, in. Alors, quelle est ton actualité un petit peu ? Le 27 avril, mi fé in tourné sur trois dates. Mi fé la Normandie, mi fé l'Hexagone. Mi fé la Normandie, mi fé Nice, mi fé Cabestany, dans les salles culturelles. Ok. Tout mon lékip, la MFY Show, Misty, les Fil Roots, nou anbark pour la France. Kan mi rant su La Réunion, le 7 juin, mi fé mon téat Saint-Gilles, i apèl Koulèr mon péi, 100% lokal. Ladan, nou na troi grann voi, pilié La Réunion, Marie-Armande Moutou, Pierrette Payet, Micheline Picot, 2 heures de spectacle, pas de concert, de spectacle. Spectacle. Ladan, nora in vizuèl inkroiyab. Mi sa donn tout, mi sa donn mon kèr, mon foi, mon lèstoma, la rat. Sa donn tout. Parske mi èm sa é sirtou, moin anvi remèrsié La Réunion. Banna lé la pou moin toultan. Banna i donn amoin de zot tan, donn amoin de zot lamour, de zot soutien. Mi tonm, banna i tonm. Mi roul, banna i roul. Mi lèv, banna i lèv. Ouais. Et donc, c'est pour les remercier. Et il y aura encore d'autres dates. Le 11 mai, ma alé du côté de Saint-Benoît. I fé trè lontan ma pankor alé Saint-Benoît. Ma sra au domaine Grand Étang, parèy. In gayar sho i atann azot. Mi èm le partaz. Alor, mi sa donn banna sak zot la anvi d'avoir. Ok, on arrive sur la fin de notre échange. Ah, merci, merci de m'avoir accueillie. Eh ben, écoute, on peut te retrouver sur les réseaux sociaux. Oui. On va mettre ton blaze, c'est... Oui, Misty, chanteuse officielle. Ok. En général, moin lé plis sur Facebook, mé néna osi le TikTok. Zot i tap Misty en général, banna i trouv partou, Instagram, partou. Et en ce moment, il y a quelques jours, ma la sort la nouvelle chanson, typiquement locale. Séga, sak lé jan la èmé la, sé ke i fé in ti pé séga lontan, mé la kadans lé modèrn. D'accord. É i apèl Mi may pa. Ok. Amoin, mi may pa kom piman, mon kozman i poik lé for, kraz pa moin, mars pa si moin, an profit pa si moin, vaya. Amoin, mi may pa kom piman, mon kozman i poik lé for, kraz pa moin, mars pa si moin, an profit pa si moin. Ouh. Émilie, merci. Merci à toi. Dernière question. Kosa lé gayar dan out vi zordi ? La santé, ke moin lé bien antouré, ke la mizik i fonksionn ziska prézan, apré 13 an de karyèr, bien. Ma na lokazion de fèr dé tourné, ma na lokazion isi ke le pèp rényoné i èm bien sak mi fé. É ma na lokazion d'èt dan lémision Gayar. Merci, Misty. Mouah.